gledajte sad. Vidi, hod vam. Prati mene. Vidiš, samo prati mene. I sad ja uzmem ovu da složim. I sad ona se odmah tu penje. Ona odmah snima. I ona je odmah tu. Sve što sam ja takla, ona je tu da ona to provjeri. I ja sve gledam kad nje nema da diram stvari koje ona ne smije dirati. Da se ne navuče na to. Sve živo od nje krijem. Znači, kopira me. Ona mene bukvalno kopira. Ovo vižle. Ovo vižle me kopira. Počela je gledat u cvijet. Samo što sam ja pričala o njemu. A nisam ga takla rukom jer će to navući. Da se počne penjati po njemu i rovit zemlju. Gledaj. Samo gleda u mene šta radi.